na to, lalaroin natin na to, ay bato-bato pick challenge. Sige. Ang bawat matatalo, puputulin ko yung lubid. Pero ang maganda sa laro na to, ang matitirang isa ay mananalo ng 5,000 piso. Galingan nyo! Game! O, sandal na! Sandal na! Taas yung kamay! Isa lang! Sa dibdib lang! Unat nyo yung kamay nyo para makita! Taas mo kami mo isa! Kanan! Sa kanan! Oo! Bato-bato-pick, no? Pag ganito, Oh. fist bump. Bato-bato-pick tayo! Bato-bato-pick! Huwag niyo alisin! Okay. Okay. Taas ulit! Bato-bato-pick! Galing gago. Game! Bato-bato-pick! Okay. Okay, game! Ito pa yan! Game! Bato-bato-pick! Nagkatabahan na! Ito! Game! Highlight na! Game! 1, 2, 3, go! Bato-bato-pick! Sandal! Ako nga! Tangin na! Nakabato si Boss John! Ro! Okay, game! Next. Game! 1, 2, 3, go! Bato-bato-pick! Panalo lahat! Game! Bato-bat! 1, 2, 3, go! Bato-bato-pick! Wala. Galing ah. Galing. 1, 2, 3, go! Bato-bato-pick! Meron ka pa isa. Oh, next round! Go! Bato-bato-pick! May natalo na! Kompleto ba? Okay. 1, 2, 3, go! Bato-bato-pick!
1, 2, 3, go! Bato, bato, pick! Ayan na, ayan na, ayan na. And 1, 2, 3, go! Bato, bato, pick! Yun o! Ayun! Ayun lang! Ayun lang! Ano ba ito? 1, 2, 3, go! Bato, bato, pick! Yan na! One, two, three, go! Bato, bato, pick! Nakabak! Tayo mo yung bakal! Tayo mo yung bakal! Tayo mo yung bakal! Punta ka dito, punta ka dito. Ayusin mo na. Ito kamay ko, tangin na nyo! Ang bigat na mo! Yeah. One, two, three, go! Bato, bato, pick! Sino kaya? Dalawa na lang. 5, 6, 7, go! Bato, bato, pick! Okay. Bato, 5, 6, 7, go! Bato, bato, pick!